Yo, what's up, mga igsoon? So, at this moment, nandito tayo ngayon sa may Barangay Cam, Baguio. So, salamat sa Diyos dahil maaraw na ang ating panahon at talagang puspusan ang kanilang trabaho. So, mapapansin nyo na matigas na dito ang daanan at saka sa bandang kaliwa ay nasemento na nila. So, sana tuloy-tuloy yung ating magandang panahon para tuloy-tuloy ang kanilang pagtrabaho, lalong-lalo na sa may mga part na medyo maputik pa yung daanan. So far, so good na nakikita natin yung progress ng kanilang pagtratrabaho, mga igsuon. Sana ingatan tayo palagi ng Panginoon at samahan sa ating paglalakbay. So, itong video na 'to, ano, ay para ma-update po kayo sa kalagayan ngayon kasi marami pong nagcha-chat sa atin, nagko-comment na kumusta na kaya yung daanan doon. At saka sana may mag-video na from Cam, Baguio daw to Barangay Pacuyoy na unedited, kaya ginagawa natin ngayon ng paraan na para tayo ay makapag-video na kahit mahirap yung sitwasyon natin, ano. Updates kita, no? So, maupay na kay binatangan na nira mga bato, very nice na. Sana diri umuran para dire-diretso ini nga pantamper hin bato kay pinangungulbat mga pasaheros. Salamat sa Diyos na maupay na it panahon. Sige. Diretso pa. Maupay na, oh. Very nice. So, medyo makurit it kabutang kay naka one hand la kita. Tas waray kita dara nga tripod. Kay nagdulong la kita kan Melissa kanina, tikadto ha. Nag-video la kita kay para ma-update kamo ngatanan. Balik buwas ha, buwas. Buwas ngay-an, mga igsuon, insert ko la na adto kami ha Sitio Samuyaw, magse-celebrate kami. Boodle fight, tas kabug-os nga lechon, nuos, masag, pasayan, mga prutas. Siyempre, soft drinks ngan mag-iinom liwat hira. Mag-iinom kay siyempre celebration ito han double champion. Pero an usa nga premyo ginturungan nira, an usa liwat nga premyo ira ginkuan. Shout out kan Bayaw, oo, nakakuan til. Nakasilopin. Sige, diretso. Sige. Ano, kaya? Kaya nga, may sakay sa ipatwaray. Siya na. Uy, hari na kita ni mag, nayaman kita. So, makurit it kabutang, pero ta-try naton hanggang sa paabot ng ating makakaya. I-video naton, ano, hanggang kaya naton na video, i-video naton, makiwala man gud kay. Ayan. One hand la kita, one hand, mga makiwa. Maupay kay nasirak. Padayon it ira yana pambutang hin bato. Ano na, waray dinhi bato yana. Na, dinhi butangan na nira, mga igsuon. Tas yana, padayon, ano, an pinambutang nira it bato. And dalangin lang natin na sana hindi umulan. At double time unta, no? Kay para masingabot iton maupay nga panahon kay every night nauran ngadi. Every night nauran, amo nga diri natutuhay pagkakaaga kanina nga paglakat. Lagay-lagay, maupay ngani yana kay medyo sumirak. Adi. Okay, Herman. Amo it mga pison. Ini amo ginpipison nira para magtigkagod. Bubuldosing adi. Ay, iri pa. Pingaga. Good morning. Sa dira mo operator. Dira puruman. Mabulyo kita kay kita makakabulyo ini. Ha? Mabati kamo ito nga rin, ha? Ang lagay ito, pilit. Pilit ito lagay. Amo na ito trabaho man. Ano na din ni mag. Adi ka? Ay, wala gud kami buwas, pero mabalik man ako niyan. Oo, kay iyot ginul-an. Iya, ilos. Amo la ini yana para pambuwas. Ano, makukuan ka niyan nga amo la, crucial. Oo. Karayo pa ito iya. Suon. Ano pa ito iya, ha? Paranas. Wala din at pasingkaner. Ayaw ito. Okay, kay ginkuan na. Bisan na dinura-ura. Oo, kuan na la ini, baga. Kun may pasaheros ka, bisan diri mo na pahawason. Kay diri na gud iya larom hin duro. Diri na gud iya piso. Nakikita naman niyo. Bisan waray earnings ini. Okay. Addition pa pagutak kamo. Aton lagi bibidyo kay para kita talaga niyo. Siya, diretso kita. Hinay-hinay la kay tapos maul-ul. Sulpo. Eh, nahuhulog. Higop ka na, higop. Ayan, ayan. Pwede kita na yun diri. PDB, oh. PDB. Iya yung pwersa. Maupay na kay basta magsinirak ngani ini. Bubutangan na ini hin bato. Oo. Siya nga, kay kailangan gud singabuton kay pagka nauran pa gud pagkakagab-i. Kay kun diri la nauran kay malaksi ini. Diyan na, overtime na la ngani kun iro kakulop. Kay isingabot nira an panahon. Problema kay nauran. Pagkakakulop kay nauran. So, asya la gihapon. Pero, so far, medyo okay na gad iya kay diri na hiya kuan. Wala na nahaglalarom. Makikita naman niyo nga kuan na talaga dalan. Inaura-ura. Pero iba, age. Mura kinukurian kasi kita kay usa la ka 100 at gamit. Ano, makuri? Ha? Adio. Oh. Ano, Mama Tornabilya? Asya na, sige, Nay. Ay, kamo pagkuan ha nga waray bring home kay tiyo pagbinaktas pala. Kailangan gud may bring home. Tingani ra man ang imaw. Okay. Sayawi, anay, sayawi. Balik, anay. Adi na aton mga taga San Andres, kararayo. Kay makurit dalan. Di masakay, kay uho. Kamang kita ini. Sige lang, kay matatapos gihapon, may katapusan. Amo na. Adi kay, baga maupay na kay nasira, kay bibinutangan nira an bato ngadto. Ay, man la niyo motor. Asya la. Sorry. Ato nagbaktas. Pero nagsakay tira, tikang San Andres nga may pakuyo, eh. Katapos didi, umawas hira. An madiretso na la hira. May kambagyo, masakay na la liwat hira. Panigurado na la nira. Panigurado. So, bisan makinukurian kita, pero yugo la kasi nga i-update talaga kamo han kabubusan. Kay para fair sa aton pag-video. May maupay, may diri, may sakto la. Kita kinukurian, 100 at gamit. Pipirta naton. Makurit at kabutang. Pero sa lakita nga nagbibidyo. Man, maupay na didi, oh. An dati ini hiya nga luho-luho, yana okay na. Pero amo ito kay nag-inuran, may-ada la gihapon. So, so far, may-ada na improvement. May progress na. Tapos, sana diri unta umuran, bis la usa ka semana kay kun bibinutangan na nira hin graba. Harayo na nira hin butangan hin graba. Mga masinggani ro. Wala. Sige la, kay adto naman, bibinutangan hin bato. Medyo okay na, no? Pero kanina nga pag-agi, nga agahon, pilit-pilitan. Yana, kay kanina, waray makag-picture o video kay Melissa, waray umawas, kay waray butas. So, kurihan kita. Kun bako usa la dinhi nga sayo, pwede ka matumba, like, sakay. So, salamat sa Diyos. Amo adto an karagian. No, diri pa kalsada. Yana ini, kuan na niya, semento. Ini. Ano, maupay na, oh. Di ba? So, padayon kita, mga igsuon, abot nga didi din may kuan kay may man. Basta ngani mauran, amo dinhi madelikado kay semento na ini, madalunod ini. Di kan dinhi pwede maglaksi. Ini. Hindi pwede maglaksi. Laksi ka ngani ini. Sulbol. Pasensya na kon makiwan at pag-video ha, kay one hand la kita. Yana. Adi, hinay-hinay lang. Tingani mo. Hello, ma'am. Ha? Oo. Adi. Makain ka, ma'am? Wala yun, di ba? Oo. Ah, sige, sakay na lang, ma'am, didi. Oo. Ay, ma'am, nagpinaktason la intawon man. Ari kay gin-video ko tikang didto sa syahan. Puri la na kamot, an kay usa la nga kamot. Alright. Lagay. Tarungon na naton. Salamat sa Diyos. Ingat.